Man full e e produccion lo ta online y lo mi ta haciendo diferente promocion pa esaki. Pero awe contento di kick off y tambe na Cool FM cu semper ta support nos tin e ban bisa e prome lustro di e cantica aki. Ok, y ba ba bisa cu un album lo worde saca. Kico nos por expect di tende riba e album aki? E album ta uno diferente manera cu semper mi ta haci cu Tata Panic. Esaki ta bay ta nos di seis album segun mi. Cu y do kita afo cu nos ta celebrando binticinco aña di Data Panic tambe e aña aki. Aportando na muziek semper. E album nobo ta diferente den e sentido cu mi a bay juist otro banda cu mi a bay den e roots bek. Mi a bay den e sala di cas bek. Mi a traha cu diferente musiconan local cu a aporta, ban bisa, un style di folklor como base. Anto den e proceso ey nos ta modernisa, claro, semper den nos style, den e Data Panic vibes. Ke mi a traha cu musiconan cu nunca mi a traha cu nele, di Carlos Bislip, Kalai, nos a bay cas Santa Cruz, bo sa, graba marimba. Semper mi a busca kico mas tin riba e isla cu por ta nan tin den cas scondi patras ey, bo sa, nan ta toke. Pero con nan cu ta inspira mi, Ivan Quandes, nos a busca Un contrabass na muziekschool mester a bai den pa grab'é, nan tin un vintage contrabass. Ke men e elementonan ei ku ta asina zuiver ami ta haya ku ta inspirá mi, tabata a base pa e album aki. E musikonan ta un lista largo, tin Danny Zavala, promé bia ku nos ta usa brass live riba full e album, tur ku ta grabá trompèt, trombon. Kolaborashonnan diferente ku tin riba dje tambe ku manera Chris Berry, artista di Kòrsou ku ta biba na Hulanda, Juni Martina, Maurino, Light Skin Rasta, e famia grandi di Data Panic tur ta bini huntu pero e base di e album ei ta un base di ban bek kas, ban bek n'e kuna, nos folklor loke ta netamente e inspirashon anto djenan nos a krea e produkshon aki. Anto kon yama e album ki eigenlijk? E album yama Renacé. Un inspiracion cu a nace cu mi ta kere durante di tur e procesonan di aña nos tur ta pasa den como persona, momentonan di crecemento, momentonan nobo cu bo ta bo ta sinti cu bo ta renace door di challengenan di bida pero tambe e bunita di por crece como artista, como persona y e album ta basa riba esey. Nice. Tremendo. Um, yes, um, ban, pa kiko warda mas? Ban escucha e, um, e song aki tambe. Y Kiko tabata e inspiracion di e cantica aki? Sí. E cantica, sí, e yama Caribe. Ah, el a cuminsa cu e colaboracion cu ah, Maurino. E ta un base un poco calypso. Atrobe tur cos ta graba live. Aki aya bo tin un dos cos electronic, claro, manera Data Panic semper ta haci. Pero e inspiracion tras di cantica ta e sentimento cu no ta na manera cu nos ta lanta cune na Aruba, bibando den un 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 ban bisa un comunidad asina multicultural cu di unda cu bo por ta bo por uni a traves di musica como rumannan y e e colaboracion ey e e tema aki ta loke nos a eigenlijk brasa den e cantica aki. Anto bo menciona tambe cu tin boso ta celebrando binticinco aña di Dada Panic. Pa e album launch of boso ta bay haci mane un performance pa mane bo sa release e album? Sigur, sigur. Un exclusive. I mean, nos tambe ke celebra cu boso e binticinco No, no, aña. boso ta bay celebra cu nos. So mi ta kere cu esey ta loke nos ta bezig ta armando den momento aki. E focus pa mi Primordialmente tabata e album, e produccion. Mi tata ke un produccion di calidad halto. El a tuma hopi tempo, tanto den grabacion, pensa riba ki microfon mi ta usa, sa? Con nan tabata graba e temponan ya, te cu busca tape machine na Aruba cu tabata wor usa den Watapana Records, bo sa, pa nos por haya acceso na esaki pa duna e vintage feel di e isla, e vintage feel di nos historia. So, mi a tuma hopi tempo den e produccion. Anto awor aki nos ta bezig ku e preparashonnan pa loke ta bira e selebrashon di Data Panic di bintisinko aña di e famia di Data Panic, ban pone asina, i tambe agradesido pa e impakto ku nos por tabatin semper di di brasa loke ta di nos i hasié den un style diferente. Ke men, pa mi pa mi duna un short answer un rato, e ta biniendo, e ta biniendo. Mi ke djis bisa si ku djasabra otro siman na Bankaya Savaneta nos lo ta kick off e promocion di e album aki haciendo un performance live door di cera e evento ey den cuna pa mi na claro na cas miho caminda cu nos por sali ranca cu e promocion di e live pero ban keda pendiente pa loke ta bay bin un evento na mi bisa contento di por ta haciendo esey y e detayenan lo volg. Y unda nos por keda. um, pendiente des manera pa updates of whatever Semper. information? Si, semper online, Instagram Data Panic Official, Facebook Data Panic Official of mi Facebook di Michael Lampe mes. Mi ta hayando hopi mensahenan ta drentando, mi ta bezig ta post hopi di kon nos a kuminsá, portretnan di temponan ya, vibesnan ke men. Bo ta haya hopi hende ku ta bisa, ey bo sa mi tabata tin dies aña e tempo ey, awor bo sa, nan nan a krese huntu ku Data Panic ke men riba nos social media por volg nos y y asina keda up to date ku e Data Panic vibes. Ok, awesome. Very nice. Tremendo. Nos bai pone cantica, I'm excited. Awo si, awo si. Awo si. Esaki te. Mitad di Aruba, mitad di Caribe. Pa celebra ta hunto, ta lucha, ta hunto, ta goza. Soy de Amsterdam, tú del Caribe. Somos hermanos, nos damos la mano, juntos se resiste. De Canales a Playa Blanquita, uno tiene lo que necesita. A quien falta aquí se invita. Vamos gozando en tierra bendita. Nos ta ruman, oh, oh, oh. Nos cuidamos. Oh, oh, oh. Mitad di Aruba, mitad di Caribe. Pa celebra ta hunto, ta lucha, ta hunto, ta goza. Soy de Amsterdam, tú del Caribe. Somos hermanos, nos damos la mano, juntos se resiste. Oh, oh, barco mas llegó, Usha pabo llega, no sin guarda cabello y voto. Oh, oh, barco mas llegó, Usha pabo llega, no sin guarda cabello y voto. Ta cada ken cu su realidad, ban cuida otro di oscuridad. Union ta forsa na cantidad, bida ta ban biba. Oh, oh, oh. Nos cuidamos. Oh, oh, oh. Mitad di Aruba, mitad di Caribe. Pa celebra ta hunto, ta lucha, ta hunto, ta goza. Soy de Amsterdam, tú del Caribe. Somos hermanos, nos damos la mano, juntos se resiste. Oh, oh, barco mas llegó, Usha pabo llega, no sin guarda cabello y voto. Oh, oh, barco mas llegó, Usha pabo llega, no sin guarda cabello y voto. Mitad di Aruba, mitad di Caribe. Pa celebra ta hunto, ta lucha, ta hunto, ta goza. Soy de Amsterdam, tú del Caribe. Somos hermanos, nos damos la mano, juntos se resiste. Wow. Tremendo, tremendo, tremendo. I tremendo. love it. Thank you. Osea, musicalmente, I love e tin, mi por bisa tin hopi details nan bo. Si. Scucha bon musicalmente, e tin hopi nice details. Thank Hopi you, nice, thank nice. you, thank you. Nice. Nos Mi nos gusta, best. mi gusta tambe loke ta e parti di cu bo ta usando con nos mane palabranan cu hende grandi nan ta usa. Cabey Correcto, boto. si, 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 palabranan cu hoy en dia mundo echt scucha na mas, pero e ta leuk cu bo ta brengen voor back. Si, thank you, thank you, thank you. I love it. Y e cantica aki ta riba YouTube caba? No, e ta bay subi riba YouTube. E ta letterlijk awor aki te prome, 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 prome rond Oh my cu, God. el a bay on. Wow, we feel Ben, honored. Okay. Si, mi ta kere cu ta algo cu mi ta nice tambe pa semper tey back na na cas cu FM ta support nos ke men big up na boso nan Alex e full team. E ta bay online y nos ta preparando tambe pa loke ta bira e videoclip di e cantica, pero mi ta kere importante ta pa e sali paso tin eigenlijk e album tin asina hopi cantica cu nos ta den duda cua ta esun promocional. Ta un produccion cu nos a dedica hopi na dje. Ke men e ta bay ta online awe mas den dia un un visualizer in ieder geval pa nos por start sali mientras cu e clip ta na camina. Y cuanto cantica e album tin eigenlijk? E tin 12 cantica riba djele. Esaki ta un di e 12 nan y mi ta kere atrobe. Mi kier a duna un shout out. out na Hernan Angela tambe ku ta normalmente ta toka mariachi ku diferente kos e biaha kila dale vihuela den e Oh, wow. style aki. Okay. Bo sa Danny Zavala Nice. ku ta a toka tur e brasnan, Ivan Quandes riba contrabass, Kalai riba e marimba, bo sa. I shout out na mi brother Maurino claro ku ta na Amsterdam na e momentonan aki pero sin kita afo nan tur a aporta na loke ta e magia di e cancion aki. Nos lo spera featuring ku artistanan gran, dus mi ta papiando echt. Grandi pero local of? Si, local. Si, bon mi tin diferente, e cos ta ku e produccion aki bo mi ta ta tin un concepto su tras, pero tin nos tin mas musica claro tambe despues di dje cabo ku ta armando ku diferente colaboracion. Riba e album aki mes mi tin di akinan Light Skin Rastaman ku ta un di e gainan ku vocalmente mi ta kere ta haciendo hopi trabou. E ta traha ku Jeon hopi tambe, bo sa. Shout out na djele. Pero bo tin tambe manera Juni Martina, bo tin ku ta un un rapper di Kòrsou ku ta riba dje. Ke men e e famia di Data Panic ta grandi. Chris Berry ku tambe ta un kantante di Kòrsou eigenlijk ku tin nan. Pero e musiconan, e core di e album aki ta ta musiconan di Aruba. Musiconan di Aruba. Atrobe bai back na un tiki bambia e e e e crioyo vibes di e musica. Anto usa esei como e fundeshi pa crea atrobe un produccion nobo. Nice. Michael, hopi hopi danki pa Danki na comparti cu boso. nos awe mainta. Y nos ta bai haci un biaha Ah, me mas. gusta ese, Ah, me me gusta gusta. ese. E tin cu bai un Ma biaha. wabo cara, bai a cu Exacto. Sí, Dus Sagina Caribe di Yes. Data Panic featuring Maurino. Exito.